Ania la ketdin? Hey! Salbag ti amin a salbag! Salbagto manen inton madamdama! Inton rabii, sagpanag, agingga aldaw, sagrabii manen! Salikide! Ay, Apo nga, nabarbartekka manen ya! Aniaka met nga? Ha? Ay, sika met gayam, Maria. Kitaem kadi dayta, gapu iti kinabartekmo, saannak payen a mailasin. Aniaka met nga? Makauma adi ti kasta nga ugalim? Ano? Awan la ngaruden ti maitultulongmo kaniak ya. Ay, nagadu manen nga ibagbagam, oh. Ay, no kasta latta a kanayon, agsinata laengen, makaumaka nga. Ania? Naumaakon iti kasta nga aramidmo ya. Napatpateg payen ti arak ngem datao. Ania la ketdin nga? Ay, awanmo, Turyong. Ipangpangrunamto met ngamin dayta kinaartekmo. Ana? Ania ngay ita, pinanawannakan ni Maria. Nagsingpet ni Maria ngem inabusomto met ti kinasingpetna. Ay, wen ngarud, nana. Kasta unay a babawik, ngem talaga nga impaypaysona ti pimmanaw. Nagawiden idiay ilida, nana. Intugona idiay liwliwa. Liwliwa nga ibagbagam met. Ay, talaga nga awan ti umuna a babawi, Turyong. Maamirismo laeng ti kinapateg ti maysa a banag wenno maysa a tao no awanton a makitkitam. Ay. Adal dayta kenka, sapay la koma, ta no addanto manen ti sumaruno a babai iti biagmo, ay ket baliwam koma metten ti kinamanginummo. Ay, wen, nana. Agbalbaliwakon a talaga. Talaga gayam a pinanawannakan ni Maria, pare. Ha? Asino met ti tsismosa a nakaibaga iti dayta kenka, Burloloy? Ne? Saanka a masdaaw, pare. Ammom met ti tattao ditoy lugartayo. Naparpartak nga agwaras ti tsismis, ngem ayuda. Ay, sabagay met ketdi, a. Ngem pudno a pinanawannakan. Sika ketdi met. Wen, pinanawannakon. Ania la ketdi. No ania, naragsakkan, ta nasungbatakon ti saludsodmo. Agpiestakan. Awan a ngarud, pare. Sapay panaglalam-ek ita. Kaasika met nga awan kakepkepmo, Turyong. Saan a parikut dayta, pare. Iti daytoy a kinataerko, parikutko aya dagita. Pulos, a, oh. Ania? Nagadu dita igid no talaga a kayatko, pare. Uray puotem, inton umay a lawas, adda isangpetko, kunakto met. Daytaka man, pare. Kaska la agsuksukat iti kawes no agsukatka iti babai, a. Sana all, nataer. Ania la ketdi. Saan met a panangilastog ngem no bilang ta aklonenna. Adda met bukodko a balay. Ha? Wen, basiang. Pudno ti ibagbagak. Isu a sapay la koma ta aklonennakon. Promise. Saankanto pulos nga agbabawi no siak ti ayatem ken ipategmo. Agbiagka a kasla prinsesa, kunakto met. Sapay la koma ta pudno amin dayta ibagbagam, Turyong. Apay, ania ti panagkunam kaniak? Ulbod. Saan nga ulbod ania? Malaksid iti kinataerko, saan nga ulbod, oh. Pudno amin ti ibagbagak, basiang. Kayatmo a sawen, inyawidmo ti ibagbagam a babai, pare. Ay, ket wen a. Apay, kapoy. Ania la ketdin. Talaga nga impaypaysom met, a. Ngem nasingpet kadi met laeng a kas iti kinasingpet ni Maria idi? Amangan ketdi met no saanto manen a makaanus kenka, pare. Sika ketdi met, pare. Kaslam la kuna, nakal-alas ti ugalik met a. Saan met a kasta, pare. Nakunak laeng a. Ta ni Maria ngamin idi, ket inan-anusanna ti kinamammartekmo. Basta ti napateg ita ket addan ni Masiang iti biagko, oh. Sapay la koma ngarud, ta maanusanna ti ugali ken aramidmo a kas ken ni Maria, pare. Ay, sal-it idi a biag. Salbag! Hay! Salbag manen! Unaykan, nabiitta pay ngem kasta ketdin ti ar-aramidem? Idi kalman, napanka imminum. Sa ita, nabarbartekka manen? Ha? Naglam-ek la ngaruden ti panawen. Imbes nga addaka ditoy balay a kakinnepkepko, ngem saan met ta dayta met arak ti mapanmo sangsanguan. Ay, salbag ketdi! Nagadu ket nga ammo. Igidgiddanmo ti panagin-inummo iti nalamiis a panawen. Papananna ngay no saan a lumsek? Hoy! Ania la ketdin dayta nga ibagbagam lumlumsek, nga? Apay, kapoy? Pudno met saan aya? Naglamin la ngaruden, uminumka pay. Nagbattit la ngaruden, sa ket lumsek. Ay, ania la ketdin? Ket sulnotem, ah! Sulnoten ka? Ay, no kasta la ta nakanayon, diak la ammon, Turyong! Nay, sumipngeten ngem umayka ditoy balaymi nga agkatkatawa. Umayko pay ipapas ti panagkatawak, nana. Ha? Nagkaro metten ti kabarbaro a girlfriend ni Toryong. Hay, no kasano ti kinasingsingpet idi ni Maria, isu met ti kinangiwngiwat ti awanan bain a babai. Ania? Nakapigpigsa ti ngiwatna. Nagbassit kano ti mabagbagi ni Toryong. Sa ket uminum pay iti arak. Igidgiddanna iti nalamiis a panawen. Papananna ngay kano no saan a lumsek? Ay, tsismoso. Nakangngegam met iti dayta. Ay na, ammoyo metten. Kasla adigi laeng ti nagbaetan ti balaymi kadakuada. Nangngegko a pagsarsaritaanda ta nabarbartek ngamin manen ni Toryong. Ay, unayen ta lumsek. Nalabes. Wen, lumsek a talaga. Pudno met ngamin, nana. Naglamiis ti panawen. Sa ket arak pay laeng ti kanayonna nga inumen. Lumsek a talaga. Ay, uray puotem, nana. Saan nga agbayag. Panawanda manen ni Toryong. Salbag! Ay, ay! No kastam latta nakanayon, nasaysayaat pay a panawankan, Toryong. Ania? Ay, unaykan, Basyang. Saan koma a kasta met? Awan la ngaruden ti maitultulongmo kaniak. Dika pay maited ti pagragsakak. Ay, salbagka! Unay mo irawetna met ngamin met daytoy. Ania? Dayta la inummo ti ammom nga aramiden. Tunggal sumangpetka, limsek! Panawankan, kunak to met! Nagrabaw metten dayta a rasonmo, Basyang. Dayta la ket met limsek met ti ibagbagam, ania la ketdi. No mabartekka, kunam lan asinoka nga agpukkapukkaw dita ig-igid. Ngem inton makaawidka, limsek met. Ay, sal-it! Ay, pangaasim a, Basyang. Saannak koma met a panawan. Kasanoakon ngay no bilang la? Ay, makaammoka! Isu siguro a pinanawannaka ti girlfriend mo idi, gapu iti kasta nga aramidmo. Ay. Nagbattit la ngaruden, inumka pay laeng nga inum. Ha! Panawanka, kunak to met! Ne, ita man pay a saanka a matagtagari, Pare Toryong. Nako, naguneg pay ti sinnaaymo, pare. Kasla adda nauneg a pampanunotem, a? Parikukkuman ni Basyang, pare. Ha? Ta apay ni Basyang, pare? Pinanawannaka manen? Saan pay met ketdi, a. Ngem kanayon ngamin nga isu ti ibagbagana. Ay, pare, amangan met ngamin no pudno ti nadamagko. Ha? Naglammin la ngaruden ti panawen, arak pay laeng ti kanayonmo a sangsangoen. Papanan la ngay nga agpayso no saan a lumsek? Ania? Nakadamagam iti dayta met, Pare Lando, met lumlumsek nga? Siak pay, mangngegko amin ti saan a mangmangngeg, pare. What? Nagbattit la ngaruden. Ay, sus. Sa ket lumsek pay laeng. Papananna ngay a talaga? Hay, panawannaka a nga talaga. Huh! Parikutko ngarud, pare. Kasanoakon ngay no panawanna manen a kas iti inaramid ni Maria? Unay nga agpayso ti biagkon aya. No ni Maria ket pinanawannaka gapu iti kinamammartekmo, ni Basiang met ita. Panawannaka gapu laeng iti rason a limsek ta kerrek. Ay, kerrek met aya. Ania la ketdin, Pare Toryong, aya? Nakababain a pakais-istoriaan ti lalaki. Nga agpayso. Ay, pangaasim a, Basiang. Idissem dagita bag nga immaw. Pangaasim. Saanak koma a mapanawan mo. Ay, ania met daytoy? Oho! Awan ti makaanus kenka, kunakto met. Ay, kua, ikarik nga agbalbaliwakon, Basiang. Basta saannak laeng a panawan. Ay, saan! Diak la patien dayta, karing-kari. Nawayakan nga uminom, inggana kaykayatmo. Ha? Di pay la nga agnanayon a lumsek ti sal-it. Ania? Ay, talaga kadi nga isu laeng ti parikutmo dayta limsek? Kaduan! Oh. Imbes nga agsapulka iti solusion tapno saan a lumsek, ngem saan met ta karkaruem laeng. Gapu iti kaiinummo iti arak, igiddanmo ita a panaglalammin, awan la ngarud nabatin. Aha! Awan ti babai a makaanus kenka, kunakto met. Dayta la inummo ti pangpangrunam. Ay, ania la ketdin? Awanmon, Toryong. Awanmon a talaga. Hoy! Ay! Tsokoy! Saanka man koma a natawa dita? Nagalaska a bakla, oh. Awanen. Pinanawannaka ni Basiang gapu iti parikutna kenka. Ania? Ngem pudno met ngamin ti kanayonna nga ibagbaga kenka. A kanayonko met a mangmangngeg, ta nagpigsa ket ngarud ta ngiwatna. Ay, naglamis la ngaruden ti panawen. Sa ket igiddanmo pay ti kanayon nga uminom. Papananna ngay no saan a lumsek? Ay, sumardengka ta napudot ti ulok ita. Oho! Napudot a, ta amin a babbai nga yaw-awidmo, ket pagpapanawandakan, gapu laeng dita kerret a lumlumsek, ania la ketdin. Ngita, ituloynayo! Nay. Makapallag! Naimbag pay kaniak, ta uray ag-ice amin nga aglawlaw, uray ibagada a baklaak ket saan a lumsek. Ha, in fairness. Kayatmo a sawen, awan manen ni Basiang, nagtalaw manen? Ket wen, nagtalawen. Ta sigun iti nangngegko a saritaanda idi naminsan a rabii, kanayon kano a lumsek ti kerret ni Toryong gapu iti kanayonna a panagin-inum. Ay! Ania? Ay, uray daytan a rason. Ay, ay, uray siak met a, nana. No kasdiay met laeng a nagbattit la ngaruden, sa ket kanayon pay laeng nga uminom. Ay, talawak a talaga. Ay, sika a talaga. Makan-anos met iti kasdiay a tao met. Naglammin ti panawen ita. Imbes koma a kaduaanna ni Basiang idiay balayda no kasdiay nga awan trabahona. Saan man, ta arak ti sangsanguenna ta awan a bain. Ket ania ngay ngarud, pagnakmanna a? Ania ngay ita, tinalawanda la ngarud ti sal-it a Toryong. Ni Maria idi, saan a kasta ti rasonna no apay a tinalawanna ni Toryong. Parikutna laeng ti kanayonna a panagin-inum. Ngem ni Basiang, ti parikutna ti kerretna a limsek. Ay, ania la ketdin, nagrabaw! Ay, napaw! Kunak la ketdin no asino ti kasla nakakaasi a masabatko, sika met gayam, Toryong. Nana? Kasla nakadagdagsen ti parikutmo iti kasta a langam. Ay, Kailiwko ngamin ni Basiang, nana. Ha? Apay talaga kadi a saanen nga agsubli? Awan ngaruden, nana. Saanen nga agsubli daydiay. Talaga a pinanawannakon. Ay, basolmon sa met ngamin no apay a pinanawannaka ni Basiang. Unaykan aya, Turyong. Ay, makapasinnaay ngarud, nana. Parikutnan sa kano ngamin ti kua. Kanayon a lumsek. Ni nanam. Pudno met, dayta kano ti parikutna kenka. Ay, Apo aya, no ni Maria idi a nakasingsingpet, pinanawannaka gapu laeng iti kinamammartekmo. Ngem ita, pinanawannaka ni Basiang gapu laeng iti kanayon a lumsek. Ay, ania la ketdin. Tsismosa talaga daydiay a bakla, Jo. Wen, isu ti nangibaga kaniak, ngem aminem man wenno saan, dayta ti pudno. Dikanto met ngamin baliwan dayta kinaessemmo iti arak. Ania nga ita, pinanawannaka la ngarud. Awanmon, pare. Kasla binagkatmo ti lubong iti kasta a langa ti rupam. Maysaka met, pare. Imbes nga i-comfort-naka, kumparem, kasta pay laeng ti ibagbagam met. Comfort nga ibagbagam met ita. Ket basolmo met ngamin no apay a pampanawandaka dagiti babbai nga yaw-awidmo. Unay. Pare, daytoy laeng ti maibagak kenka. No ammom ngamin a battit, saanmon nga igiddan ti kanayon a panagin-inum iti arak. Sa ket naglammin ti panawen ita. Papanan la ngay no saan a lumsek dayta? Saan aya? Ay, sika ketdi met, pare. Makapasair metten iti rikna dayta nga ibagbagam met. Oh. Ay na, pare. Ibagbagak laeng ti pudno. Ania la ketdin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Manang Elma! Hoy, Manang Elma! Sir! Ay, ma'am. Nanadawka manen, ania? Agkapeka, sir. Inaldawkan a maladladaw. Hay, warninganka a talaga. Ngem bagaymo dayta eyelinermo, ma'am. Ha? Ad-addan a pimmintaska. Oh? Talaga? Ha? Ket no nagngina ti pinagpakidayko, agasem man, 1,000 pesos? Ay, ket saan a bale a, uray nangina ta bagaymo met. Ha? Agpayso? Ay, paikkakto pay ngarud iti sileng-silengna. Ay, ket ad-adda manen a bagaymo a, no paikkam iti glittersna. Ania? Manang Elma, inungtannakayo ni manager? Kasano koma nga inungtannak? Apay, saanmo aya a nakita nga agkatkatawa itay? Ay, wen ngarud, kasano daydiay? Idi simrek, nakabannikes, ngem idi kuan, agkatkatawa metten. Imbag kunam ta nakapanunotak a dagus iti naibagak kenkuana. Kasano a saannakay nga ungtan? Naladawkay la ngaruden, diretsoka pay lang a nagtimpla iti kapem, manang. Ay, ket mabisinak ngarud. Ania? Naladawka la ngaruden? Saanka pay a nammigat? Naaldawanak ngamin a nakariing. Ay, ket ag-alarmkayo ngamin a. Wen, kastanto ti aramidek. Ag-alarmkayo ngamin, ta ni, nagsasaruno metten ti aldaw a naladladawkayo. Bakay, iddapemon dayta TV. Ta ni, rabiin, maturogtan. Saan pay a nalpas daytoy buybuyaek a drama. Maladawkanto manen a mariingen. Siakto manen ti pabasolem no maladawka idiay opisinayo. Saanka kadi a madanagan, lakay, ta ag-alarmakon. Masiguradok a saanakon a maladaw inton bigat. Baket! Baket! Agriingkan! Agriingkan, agun-unen diay alarmmo. Agriingkan! Baket! Annay ko! Apay nga agsipatka ngay? Nagsakit! Ay, naladawak manen! Nag-alarmka met ngem saanka met a bimmangon. Siak met ti nakariing. Kunak a riingennak. Kitaem man diay oras. Pasado alas 8 na. Naladawkan a talaga. Manganka pay, sakbayka a sumrek idiay trabahom. Ay, saanen. Na, ala, makaammoka ngarud. Manang Elma. Nay! Nalpasmo kadin diay trabahom? Ay, diak pay narugian. Agretachak pay met a. Ayanna ni manager? Adda meetingna. Nasayaat met ta awan. Siak ti imbilinna a mangkita kadagiti maladaw. Apay a sika? Ay, aguray ngarud ta agtrabahoakon. Ay, i-reportko ken ni manager a naladawka. Saan metten a, sika ketdi met. Apay koma a saan? Siak met ti maungtan. Saanmon a nga i-report. Malagipmo kadi diay inordermo kaniak a deodorant? Ket dimo pay met inted. Addan, simmangpeten. Naggapu pay ngamin idiay Middle East, isu a nabayag a simmangpet. Ay, dimo yaw-awan. I-reportka latta ken ni manager. I-reportnak latta kadi, uray ibagak kenka a saanmon a bayadan diay inordermo? Kayatmo a sawen? Ilibrem? Pasurotak pay ketdin a iti kalugong ken sapatos. O, madika pay. Ay, wen, sige, sige, sige. Ay, saankan nga i-report. O, sige, agtrabahoka ngaruden. Mabalin nga ituloyko pay ti agretouch. Ay, wen a. Ay, ngem ne. Kalpasanna a nagretouchka, agtrabahokan a. Ay, daytan sa met nagretretouch ti inar-aramidmo, Manang Elma. Saan met, sika met. Manganta ketdin ta ammom no ania ti planok inton madamdama. Ania ti planom? Kidayanka man. Ania? Kisayak dayta kidaymo ta ne nagpuskolen. Ti la planplanuem. Opisina ditoy ayantayo, saan a parlor. Adda ngamin inorderko iti online a pangikkat iti kiday. Kayatko a padasen kenka ta electric daydiay. Ay, diak kayat a padasen. Ungtannakto pay ngay ni Mario? Masdaawak man iti daydiay a Mario. Sekretary laeng ni manager, kasla sinon nga agsita kadagiti empleado. Isu ngarud ti imbilin ni manager nga agbantay kadagiti empleado. Apay, sinitanaka? Wen, urayak la nakigtot sika. Madamaak nga agretretouch idi kellaat a nagbannikes iti sangoanak. Ket inungtannaka? Ania ngay ti kunana? Mabalin aya met nga ungtannak? Kunana ketdi a nga ituloyko kano ti agretouch. Aus? Ania ngay ti inaramidmo? Ammom lattan a, intuloyko ti nagretouch. Ay, apay dagitoy dua nga alarm clock ditoy lamisaan? Apay, saludsodem pay laeng ket makitkitam la ngaruden nga alarm clock. Ket nagadun nga alarm clock dagitoy. Pakassiddaawam koma. Para ania dagitoy aya? Tapno makariingak iti masapa a. Ania koma ti nakaskasdaaw dita? Wen a ngem apay uray la dua? Uray la tallo kunam a, ta nakaset payen to alarm clock daytoy cellphone-ko. Nagadu ngayen. Agasem ngay dayta tallo. Nagtagarin ngay dagita nga alarm clock iti parbangon. Ania la ketdin. Elma, agriingka. Ha, di alarm clock-ko ngay. Apay dimo mangmangngeg? Aggigiddandan nga agun-unay. Ay, ay, wen. Nakariingakon. Awanen a, naladawka manen. Ania? Siak ti nakaraing a nasapa gapu kadagita nga alarm clock. Isu a napanakon nagluto. Ket ita ta nakalutoakon, agun-unida latta. Ngem sika, nakaturogka pay laeng. No kasta, naladawak manen. Umayka man ditoy, Mario. Apay, sir? Kunam a saan a naladaw ni Elma iti awanak. Ay, saan met a talaga a naladaw, sir. Adu ti mangibagbaga a naladawkayo a pirmi. Ay, siak ti patienyo, ta siak ti binilinyo. Ania ti makunayo iti daytoy a baro a sapatosko? Oh, bagayko kadi? Bagbagaymo. Pudno diay imbaga ni Manang Elma kaniak. Bagayko a talaga ti kastoy a brand ken kulay. Ay, wen gayam, nagatangam iti dayta, ta gumatangak man met. Ne. Umapalkayon sa met, a. Ni manager a talaga. Oh. Ane, asino diay kaserserrengna? Ni Manang Elma. Asino koma pay, boss? Ha? Ne? Ania ti orasen? Alas 9. Ha? Ita laeng a sumrek? Naladaw laeng met bassit. Ay, ne, agurayka man. Kasaritak madamdama. Sungbatak pay daytoy umaw-awag kaniak. Mario, ania diay ar-aribungbonganda idiay opisina ni manager? Tinawaganda ni manager. Mayakar kano idiay main office. Mayat man. Ne? Apay a nagkatawaka? Saanak kadi a rumbeng nga agkatawa? Eh? Awanton ti mangsita kaniak. O, saanmo kadi a damagen no asino ti simmukat kenkuana? Ay, wen ania, asino ngay ti simmukat kenkuana? Ni Ma'am Delilah. Ania? Ni Diling? Diay kaabayko dita opisina? Shh! Saanmo nga itudtudo? Isu itan ti manager tayo. Ken saanmo nga awagan iti Diling. Ta iti pudno a naganna, Delilah. Kasano a mapasamak dayta? Idinto ta mas nabayagak pay nga amang ngem isu. Ay, duduoganakon ditoy. Saanak pay a nai-promote. Nay, apay ngay, baket, ta dimo met kinissayan dayta kanem? Saan kadi a naimas dayta ginatangko a bua a litson? Awan ganasko a mangan. Nay, ket dinak kitaen iti nasakit a. Pinagbigiak la ngaruden ti kiddawmo a litson. Ita, makaungetka pay laeng met. Am-ammo ni Diling a katrabahoak. Nay, apay naikkat kadin iti trabahona? Kasla awanto met ngamin ti am-ammona. Nai-promote. Aya, nai-promote kunam? Isun ti manager mi. Ay, dinak man rabaken iti kasta, baket. Manon a tawenko idiay kompania. Isu ketdin ti impromote-da. Ania la ketdin ti kastoyen? Kasano a napasamak dayta, ket inaldawka met a sumsumrek idiay trabahom? Isun ti awaganda iti ma'am. Makapaawan a talaga ti ganas a mangan dayta nga impadamagmo kaniak, baket. Bad news dayta. Talaga a bad news. Baket, ayanna ngay dagiti alarm clock-mo nga uray la dua? Dinadaelko pay ketdin a. Uray maladawkan a sumrek inton bigat. Ni met gayam Diling ti manageryon. Makapaawan ganas. Apay, gapu ta ni Diling ti manageryon, uray maladawkan a sumrek inton bigat? Ay, makapaawan ganas. Uray asino met a talaga a maawanan iti ganas. Ania ngay ti mar-aramidanna dayta a Diling? Siak koma ti nai-promote. Ket wen, rumbeng a sika, adayo a nalalaingka ngem iti daydiay a Diling. Isu a bay-amon, uray maladawak a mariing inton bigat. Ay sus, baket, awanen ti mangriing kaniak. Maturogak agingga kaykayatko. Ay, nagmayaten. Nakaul-ulimek. Awan ti mangsita kaniak, uray maladawak. Agsagaysayak pay kalpasan ti panagtimplak iti kape. Sakto ag-retouch. Agtrabahoakto no pasado alas 10. Ni met Diling a gayyemko ti manager, oh. Ay, nagmayaten ti mangan ditoy aircon nga office. Awan ti umay mangsita. Naawatandak met sigurona. Good morning, Ma'am Elma. Umayka ta manganta. Ay, nanganakon, ken maysa, aldawen. Umayko lang iyawat daytoy memo a para kenka. Memo? Apay, mamemoanak? Basaem lattan, a. Ay, agurayka ta agtsismista pay man. Ah, sige, mapanakon. Narigatan ti mamemohan. Seryosoka? Wen, ma'am. Kasla kaseryoso ti baro a manager. Unayka metten ta minemoannak pay met. Kasla saanta nga agam-ammo? Unaykan? Agam-ammota. Ngem ditoy opisina, sabali metten a saritaan, Manang Elma. Nagbalinka laeng a manager. Simmabali metten ti ugalim. Ay, saanka nga agsao iti kasta. Ta memoanka manen kunakto met. Unayka metten? Maiparitan ti maladaw. Maikkatkan no maladawkanto manen. Ay, bagay na bagaymo dayta skirt-mo, a. Ay, saanak a maala iti kasta nga style-mo, Manang Elma. Uray ibagak a bagaymo dayta sapatosmo? Surotem ti linteg no dimo kayat ti maikkat. Bagaymo dayta kulot a buokmo. Ay, ikkatankan a talaga. Bilanganka. Maysa! Ay, suren! Sika met, saankan a maang-angaw. Ala, innak man la agtrabahon. Kitaekto man ti output-yo. Ay, wen, ma'am. Ay, grabe met ti kinaistriktonan. Salbag! Ay, agriingka. Agriingka na! Ah, nakariingkan? Ay, nagsaba pay a, baket. Bumangonakon ta ne, narigatan ti maladaw. Kunak man no ni Diling ti manager-yon. Ay na, pirme ti kinaistriktona sika. Agnakemka ngarud itan a, baket. Ket aggunayka ngaruden a, ta siak, maturogak pay. Saanka kadi a mapan agluto? Ay, sika metten a, baket. Manipud ita, sikan ti masapa a mariing ken agluto iti pamigat. Nagmayatay a biag ti kasta, ay na, ania la ketdi. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa manen a pakasaritaan iti biag a naitampok ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni John F. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Beshi, pudno ngata ti nadamagko. Ha? Ania dayta, Beshi? Adda kano met ni Mayang idiay ospital. Ay wen, pudno dayta, Beshi. Idi pay naminsan nga aldaw nga adda idiay. Apay, agbugsot ngatan, Beshi? Ah! Ania? Ay, sika talaga. Judgmental ka, a. Nakunak a dayta, ta nagalas met ngamin ti ugalina. Kumbaga, isu dagiti tattao a saan a kawalan a makunkuna. Sabagay met ketdi, a. Nagalas met ngamin ti ugalina. Ket wen met, no ar-arigan, ket adda amin kenkuana ti nagalas nga ugali. Ngem saan pay a matay daydiay a beshi. Ha? Ania la ketdin? Simro laeng manen ti sigot a sakitna. Ti sakitna nga ulcer. Nay, ina. Na-trigger siguro gapu iti saanna a panpannangan. Isu man, mare. Agmalmalem met ngamin nga adda lattan dita kaarruba a makimarmarites ti awanan bain. Hay, kunak la ketdin no agbugsoten. Ta maksean koma met dagiti tsismosa ken naglaing nga agsiput iti biag ti akinbiag ditoy lugartayo. Ania la ketdin? Di pay la, Apo, nagrigat ti agilunlunod. Nasayaat ta nagranata, bakla. Ni nana met, imbagak met kadakayo idin a saan a bakla ti iyawagyo kaniak. Ano ba yan? Ania? Nagpintas la ngaruden ti naganko a Purita. Ala, wenen Purita no Purita. Ania ti ibagayo, nana? Saludsodak la koma no pudno ti nadamagko nga adda kano idiay ospital ni Mayang. Sika ti kaarrubana, isu nga ammok nga ammom. Ay na, wen, nana. Idi pay a naminsan nga aldaw nga adda idiay. Ngem saan pay a matay daydiay. Unayen. Oy, sika talaga. Salsaludsodek laeng no pudno nga adda idiay. Saanko a damdamagen no matayen wenno ania dita. Ay, salbagka a talaga. Mahirap mamatay ang masamang damo, kunada ngarud. Sabagay met ketdi a. Ket ania ngay kano ti sakitna? Ti sigud a sakitna, nana. Ti ulcerna. Kasta kadi. Ay, piman met ni Mayang. Gapu iti pannakaospitalna, saanen a nakamarites iti mano nga aldaw. Ania la ketdin. Ita ta nakaawidtan, pangngaasim ta manganka koma iti husto nga oras, Mayang. Ay, wen kadi, lakay? Wen ka, wen. Inton kuan, kachichismisyo kadagiti balam a marites, isu la dayta ti saanmo a maipangpanganan, salbag ketdi. Ay, adda itaka man a kunakon. Kagapgaputa pay laeng idiay ospital ngem umanawngaw ka manen. Saanak a sumanao a kastoy no saan a kasta ti aramidmo. Ala, wenen! Un-unaemto met ngamin ti makimarmarites, ngem ti pannanganmo, unayen. Nita, itultuloyna. Marengrengak, Tonyo. Ania? No awan ti nasayaat nga ibagam, panawannak. Sumanao nga. Ala, inton addanto manen ti pakaospitalam, ibagakto met dayta kenka, Mayang. Ania? Pagsayaatam ti maibagbaga, ngem kasta ketdin ti isungbatmo kaniak. Taka man laengen. Ay, na, apaw! Sika met gayam, Mayang. Ay na, nakigtotak pay a nakakita kenka. Sika ketdi met? Apay, nagalasak la unay, ta makigtotka a kasta? Unayen. Nakigtotak a, ta ti ammok ngamin ket addaka pay laeng idiay ospital. Nakaruarakon idi naminsan pay nga aldaw. Kasta kadi? Ket naimbag man ta nailasatmo. Kunak la ketdin no ipanmo. Ay, sayang. Ammom sika, awan a talaga ti nasayaat a pannakisarsaritam. Kasla adda nasayaat met a pannakisarsaritam met. Apo, ket kumusta ngay ti saksakitem? Mayaten? Mayaten. Nakuna ti doktor a masapul manganak iti husto nga oras. Ika pala impan met. Ket wen met ngamin, sika ngamin ket uray mabibisingka ket basta adda dagiti kachischismismo, mayaten. Nagadu ket nga ibagbagam, bakla. Ay, napudno met. Uray agmalmalemkayo nga agchischismis ket okay laeng. Saan aya? Ala, huston. Nagkaranting met to. Dina pala impan. Ay, dika pay la agyaman a ta nalasatam dayta ulcermo. Ania la ketdin? Ay, unayen aya ti kastoy, Mayang. Awan la ngaruden ti makukuarta. Ngem ni, addata manen iti ospital. Wen ngarud, lakay. Ay, isu met la gayam a saan a nalawag ti panagkitak ta sumro manen ti diabeticko. Awan pay ti mano a bulan ti napalabas manipud naospitalka gapu iti ulcermo. Sa ita, diabetes manen. Kasano daytoyen, lakay? Sa pay awan makukuartata ita. Dayta ngarud ket. Padasem man pay laeng ti mapan umutang kadagiti kakabsatmo, lakay. Ania? Ammom metten, awan ti mayat nga agpautang kaniak. Aba, wen, Mayang. Padasek ti mapan mangibaga kadakuada inton bigat. Anusam a sika pay laeng ditoy ospital ta agdiskitarak iti kuarta. Wen, lakay. Inton makaruarta, tungpalem ngamin ti ibaga ti doktor kenka. Pangngaasim koma met, Mayang. Oy, Purita. Adda met manen ti nakitak a post ni Mayang idiay Facebook. Ha? Ania ti impostna aya? Adda met manen ti impostna nga addada idiay ospital. Ay, wen, kumare. Naospital manen a gapu iti diabetic-na. Ay, o. Hala, amangan no isun ti ipatayna ngata a. Matay met siguro daydiay a Mayang. Hoy, sika talaga, dayta ngiwatmo. Awan prenona. Ngem, ni Mayang ti kalalaingan a marites ken managapal itoy lugartayo. Mahirap mamatay ang masamang damo, di ba? Ay, sika talaga. Isu nga agbiag pay daydiay iti napaut, kunakto met. Nalasatanna ti ulcerna. Malasatanna manen a ti diabetic-na. Ay, saan koma metten a. Ngem, awanen a no isun ti ipatayna. Maikawa dagiti kalugarantayo. Awanen ti Mayang a naglaing nga agistoria iti biag ti akimbiag. Ania la ketdin. Naimbag man ta nakaruarka gayamen, Mayang. Ha? Ay, wen, nana. Kaasina met, ket saankami unay a nagbayag idiay ospital. Nasayaat a no kasta, ket kumustaka ngay ngaruden? Ket kastoy latta a, agpapapigsaak pay. Ket wen a, agpapigsaka tapno makapanka met inton agpa-blessing da Anita iti luganda. Ha? Anita? Ken adda luganda? Asino nga Anita, nana? Maysa laeng met ti agnagan iti Anita ditoy lugartayo. Nakagatangda ngaminen iti luganda. Ket damagko a pablessinganda kano iti kabiitan a panawen. Ay, sigurado, adu ti watwat idiay. Ania? Apay a kasla saanka a maragsakan iti impadamagko kenka? Kua, nana, nakaap-apam ngamin ni Anita idi ket gapu iti tsismis a saan a pudpudno. Ni nana met. Ngem nupay kasta, agpaimbagka ta intayto makipangan iti watwat no agpa-blessingda, Mayang. Sigurado dayta, maammuan ni Mayang nga addan lugan da Anita. Umapal manen. Ay, wen a. Ammom metten daydiay. Nakusel ti apalna ta awanan bain a babai. Kap-apana ni Anita idi pay ket. Isu a sinugod ni Anita idiay balayda, sana tinungpa-tungpa sika. Ngem saan met a nagnakem. Agingga ita ket ar-aramidenna latta ti panagmarmaritesna iti saan a pudpudno. Awan a talaga ti bagbaliwanna daydiay. Intulangnan ti kinamaritesna. Isun sa ketdi ti dadduma a pakaos-ospitalanna. Ket wen, dagiti saanna a panpannangan. Uray mabisbisinan, basta adda katsismisna, ayos laeng. Imbes na mapan agluto iti kanenna, saan met. Un-unayenna met ti mapan makitsismis. Ay na, ugalina daytan sipud pay. Inton masabatmo, ibagam kenkuana ti maipapan iti lugan da Anita. Ta kitaem no di ket mangirnad, no ania reaksionna, a. Purita, pudno kadi ti agwarwaras a damag nga adda kanon kabarbaro a lugan da Anita? Ha? Ay, wen, Mayang. Apay, ita la am-ammuam. Nagadu ti mangibagbaga ngem kasla diak ngamin patien. Isu a sinaludsodka manen a. Well, pudno ti nadamagmo, Mayang. Adda kabarbaro a blue Hilux da Anita. Brand new kuna man. Ania? Ket nangalaanda ngay ngata iti nagbayadda iti luganda? Ha? Saludsodem pay no nangalaanda iti inggatangda. Nakadkadlaw a saanmo a maaklon a nakagatangda iti luganda. Saan met a kasta, Mare, ngem. Ammok ti ugali, Mayang. Hay, apo! Intulangmon a talaga dayta nga aramidmo. Ha? Pakabuisitam no adda ti karrubam a pumintas ti biagda, aniakan? Saan met a kasta, Purita. Ania la ketdin aya, awan met ti nasaok a kasta. Uray awan nasaom, ngem isu ti turong dagiti panagsaludsodmo. No pudno nga adda luganda, ken saludsodem pay no nangalaanda iti inggatangda, unaykan. Ania? Sika talaga diay tao a saan a maragsakan iti success ti karrubana. Hay, nako! Ditaka man laengen! Oh, apay a kasta ti langam, Mayang? Ay, maulawak, Tonyo. Madi a talaga ti rikriknak. Kasla matalimudawak a diak ammo. Ania? Ta iyeddak man pay a kastoy. Ay, unayen aya. No maospitalak pay ita, amangan no isu ti ipataykon. Ay, saan man a kasta ti ibagbagam, Mayang. Awanen a ti tsismosa ditoy lugartayo no mataykan. Ania? Ken maysa, saanmo nga ibagbaga dayta matay-matay. Ta awan pay baboymo. Pangalaak ngay iti pakanko iti tattao no bilang laeng, salbagka met. No adda man ti salbag, sika dayta, saan a siak. Mayatka met manipud nakaruarka idiay ospital. Ngem ita, kastaka manen. Nagmadi ngarud ti riknak idi nadamagko a nakagatang kano da Anita iti brand new a Hilux a luganda. Ania? Isu la ketdi ti nagmadian ti riknak, lakay. Ay, awa. Unaykan, Mayang. Nailasatmo ti ulsermo ken ti diabeticmo. Apay, itulokmo a ti pakatayam ket dayta apalmo iti kaarrubam, ha? No madamagmo nga adda success ti kaarrubam, rumbeng laeng a maragsakanka koma. Saan a kasta. Kasla ipataymo pay ketdin ti naammoam nga adda lugandan. Ania la ketdin? Beshi, nadamagko nga adda kano ni Mayang idiay balayda nga agkakapsut. Ha? Apay, sika nga akinkaarruba, saanmo nga ammo ti mapaspasamak kadakuada? Sika talaga. Saanak met a kas kenkuana a banbantayam dagiti kaarrubam. Hoy, naammoak laeng ken ni Gorya, no? Kasta kadi? Ket apay kano nga agkakapsut? Ay na, agkakapsut kano, ta saanna a maakseptar ti success ni Anita. Ay! Ania? Ket wen, idi naammoanna a nakagatang da Anita iti blue Hilux, ket isu metten ti nagrugian ti panagkapsut ti bagbagina. Ay, Dios mio, Marimar Garapon. Ay, nailasatna ti pannakaospitalna gapu iti diabetic ken ulcerna. Ngem ti dakes nga apal ti ipatayna. Diosko, pakawanem! Pasiarenta ngata idiay balayda ta inta asaren. Ha? Ay, ket wen a. Kaano ta a mapan? Inton malem, pasiarenta man, ta amangan no maudin nga aldawna ita. Unayen ti dakes nga apal iti kaarruba aya, ta mabalin gayam nga isu ti ipatay. Wen ngarud, Beshi. Mailasat dagiti sakit, ngem apal ketdin ti ipatay. Ania la ketdin ti kasta? Nay, dakayo met gayam, Purita, bakla. Wen, dakami ngarud. Wen, dakami. Amangan ngamin no mataykan, ket saandaka pay a nasarsarungkaran. Sika ketdi met. Ay, pudno ti imbaga ni Bading. Amangan no maammoanminto laengen a nataykan, ket saandaka man la a nasarsarungkaran. Isu nga ita ta agang-angeska pay laeng, isu nga immaykamin. Saan man a kasta ti ibagbagayo. Agbiagak pay iti napaut, kunakto met. Kasano a maibagam nga agbiagka pay iti napaut? Ket kasla ipataymo met ti success ti kaarrubam. Ha? Wen ngarud, Mayang, apay a kastaka? Idi naospitalka gapu iti ulcermo, nailasatmo met. Maikadua, naospitalka manen gapu iti diabeticmo. Nailasatmo manen. Sa ita, ti apalmo laeng ti ipataymon. Ania la ketdin? Ala, ipanmo ngaruden. Kaano ti maudi nga angesmo aya? Ania? Imbes a makipagragsakka iti success ti padam a tao, saan met. Dimo maaklon a puminpintasen ti biagda. Kayatmo ngamin ket no mabalin, sika laeng ti bumaknang. Unayen, Mayang. Ania, kaano ti maudi nga angesmo? Ipanmo! Apo Mayang, itay kasasaom dagiti dua a mulluong a bakla, dengdengngeg idiay kusina, nagaalasda met dagidiayen. Ha? Nagsakit ti panagsasaoda, ngem pudno met. Ni Uncle met. Ket wen met, no apay ngamin aya a pagsakitan ti nakemmo ti balligi ti dadduma a tao. Ay. Tapno ammom, ania, saan a nakababain ti matay gapu iti sakit. Ngem ti nakababain no matayka gapu iti apal iti balligi ti dadduma a tao. Uncle. No naammoam a gimmatang da Anita iti Hilux da, di gaedmo koma met ti agtrabaho, tapno uray motor wenno bike ket makagatangka met uray second hand a. Saan a kasta nga agsaksakit lattan ti nakemmo, nga isu pay ketdin ti paka-high bloodam, nga isun ti ipataymo. Ay, nakababain dayta, Mayang. Ay, Uncle. Ti balligi ti dadduma a tao, ket isu koma ti pagbalinem nga inspirasionmo. Saan ket nga isu ti gapuanan ti ipapataymo. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.